Wall konnektörü bağlayacağım direkt. Yani şu duvardaki var ya cihaz. Onu takacağım. Bak onu şimdi ben ilk defa bağlıyorum. Babam ben yokken bağlamış. Ulan bu da kısa geldi değil mi? Arabayı şey çekmiş, yamuk çekmiş. Aa, bu tam oturmadı ama. Nasıl yapacağız lan? Şuna basacağız. Heh. Bak hemen başladı, gördün mü? Şimdi hep haberleşiyor galiba. Aynen, cihaz açıldı. Tık etti cihaz. Araba şarja başladı.